Cette nuit-là, elle se tenait bien droite, les 12 oies truffées d'oranges, bien raides sur la table royale, tandis que les danseurs dansaient et que les filles portaient les colliers de leur mère. Le prince était là, beau, admiré, solitaire. Les mères le guettaient du coin de l'œil et elles espéraient qu'il ferait danser leurs filles et les colliers avec, mais le prince demeurait immobile. Soudain, une mystérieuse jeune fille entre dans la salle, une jeune fille couleur de lune, une jeune fille au regard d'argent. Et que pouvait faire le prince, sinon avancer vers elle? Que pouvait-il faire, sinon l'emmener danser? Et ils dansèrent. C'était écrit. Déjà ils se reconnaissaient, déjà ils s'appelaient, comme le noir appelle la lumière, comme la nuit appelle le matin. Mais lorsque la musique cesse... Attendez, je ne sais même pas votre nom, attendez! Oh, mes chéris, le prince reste là, il est médusé, il est mystifié, il est enchanté. Il appartient à la belle inconnue, corps et âme. Le prince a demandé des serviettes propres. Où sont les servantes? Occupé à tout ranger partout. Un autre bal si vite, alors que les chandelles sont à peine éteintes. Hé, Tressouillon, va les lui porter. Vous avez demandé des serviettes? J'espère qu'elles sont propres. Je suis désolée. Est-ce que je vous dégoûte? Vous me stupéfiez. Écoutez, les chats chassent les rats. Les poules pondent des œufs. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que certaines choses ont un rapport avec d'autres choses. Je n'ai rien à voir avec vous. Vous ne me dégoûtez pas parce que je ne pense même pas à vous. Je vois. Allez, descendez. Et ne quittez plus votre sous-sol. Et arrêtez de me regarder. Non, le prince ne voit ni au-delà des plumes, ni au-delà des poils. Et cette nuit-là, le deuxième bal, les beautés vont, les beautés viennent, et dansent les danseurs. Mais le prince solitaire immobile a l'œil fixé sur les grandes portes, le cœur battant, et rien, aucun signe. Puis un chut, un oh, la foule qui s'ouvre en deux. Oui, c'est elle. Toute de nuit vêtue, toute de nuit d'été, toute étoilée. Je dois partir. Non, s'il vous plaît. Je ne peux plus penser qu'à vous. J'ai du mal à vous croire. C'est vrai, je ne dors plus. Où vivez-vous? Que je vous retrouve! Je vis là où les poules chassent les rats et où les chats pondent les œufs. Quoi? Je vous en prie, ne me laissez pas. Qu'avez-vous? Quoi? Vous avez l'air si triste. Personne dans ce grand palais ni dans tous les royaumes n'ose me parler comme vous. Vous êtes amoureux? C'est ça qui ne va pas? Que pourriez-vous comprendre à ce que je ressens? Peut-être avez-vous honte de n'aimer votre belle que pour ses robes splendides? Elle serait vêtue de haillons. Elle serait misérable que je l'aimerais encore. Parce que mon amour a des yeux comme... Oui. Oh, ils sont parfaits. Une voix comme... Oh, elle est parfaite. Ce ne sont pas ses robes. Mais comment pourriez-vous comprendre? Alors il faut l'épouser. Je le voudrais. Je le voudrais, mais je ne sais pas où elle est. Je comprends. J'ai un problème semblable au vôtre. Quel conseil me donneriez-vous? Eh bien, décrivez-moi celui que vous aimez. Il est beau, riche, Vraiment. orgueilleux et fier. Ah. Que vous dire? Quand je pense à lui, ma tête bourdonne, ma gorge se noue, ma peau me picote et mon cœur fait de petits soubresauts. Moi aussi. Moi aussi. Oh oui, c'est l'amour.
Et c'est terrible. Oh, je ne crois pas que je sois amoureuse. Mais si, vous l'êtes, absolument. Des petits soubresauts, des picotements. Ah, absolument. Grissouillon! Grissouillon, où diable te caches-tu? Je dois partir. Oui. Et écoutez, ne dites à personne que je vous ai parlé. Comme vous voudrez. Oui, parce que vous comprenez que le prince est... Grissouillon! Le prince est Grissouillon. Oh oui, le prince a raison, c'est l'amour. Et ce soir-là, à la première étoile, il sort sur la terrasse devant la salle de bal. Bientôt, espère-t-il, bientôt je verrai mon amour. Mais elle n'est toujours pas là. Et c'est le dernier des balles. Pouvez-vous me donner les affaires? Oh, mais écoutez-la, celle-là. Mais qu'est-ce qui te presse? Tu as un rendez-vous d'amour? Voilà pourquoi le prince attend. C'est parce qu'elle fait la vaisselle. C'est merveilleux. Mais l'heure sonne. La soirée s'achève. Et le lendemain, une proclamation est affichée sur les murs du palais. Le prince épousera celle qui pourra chausser la pantoufle. Hein? Mon Dieu, pense-t-elle, l'anneau m'est allé, la pantoufle m'ira. Mais l'anneau a fait son malheur. La pantoufle fera-t-elle son bonheur? Elles sont des milliers à attendre, mais la pantoufle ne va à personne. Tu devrais essayer, on ne sait jamais. Tu as des pieds gros comme des citrouilles. Ce n'est pas vrai. Et notre petite Souillon, notre beauté, tu ne vas pas l'essayer? Si, peut-être. Alors elle monte dans la salle. Mais regardez, regardez qui est en train Elle ne d'essayer verra jamais la puisqu'elle ne veut pas. pantoufle. Tu as les pieds plus gros. Ah, je crois qu'en forçant un peu, un tout petit peu. Voilà. Ah, ah. Je l'ai mise. Je l'ai mise. Elle me va. C'est absurde. Elle me va. Ce n'est pas vous. C'est moi. Elle me va. Regardez. J'exige que ce beau prince charmant soit mon époux. La proclamation, Seigneur. Le prince doit épouser la jeune femme qui pourra chausser la pantoufle. Princesse méchante sœur. Princesse méchante sœur. Venue De très très loin. de très très loin. Fille De personne. Je n'ai plus de parents, voyez-vous. Maman est morte il y a 18 ans et papa le mois dernier. Il était vieux. Princesse méchante sœur de très très loin, fille de personne. Vous épouserez le prince demain matin. Est-ce que je peux enlever cette affreuse chaussure, s'il vous plaît? Pourquoi? Elle ne va pas avec ma robe. Et puis, elle est très légèrement trop petite, vous voyez? Oh, à peine. Ah oui, oui, ah, oui, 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 oui. En fait, je crois que je vais devoir pousser un tout petit cri. Ma sœur, est-ce que tu voudrais bien, s'il te plaît, m'aider à enlever cette exquise petite pantoufle que j'ai au pied parce qu'il va falloir que je pousse un hurlement incessamment tellement j'ai mal dedans. Maman, regarde, ma jambe est devenue énorme. Oh, c'est... Enlevez-moi cette pantoufle, je vous dis. Prince, je réclame le droit d'essayer la pantoufle. C'est pour les dames. Voyons pas pour les créatures. Qu'est-ce que c'est? Faites-la sortir, jetez-la dehors. Elle s'appelle Grissouillon. Alors? Puis-je? Faites donc. Elle lui va. Impossible. Elle me va. Tiendrez-vous votre promesse? Oh, ne soyez pas ridicule, vous n'allez pas épouser cette chose. Si. Je vous épouserai. Je tiendrai ma promesse.
chagrin. Ma princesse, c'est vous. Chérie, chérie, amour, amoureux, ils se disent des mots tendres. Bien aimé, et tout ce que le prince ignorait, il l'apprit très vite, et tous deux parlèrent, et ils s'expliquèrent ceci, et s'expliquèrent cela, des histoires d'anneaux, des histoires de plumes et de poils, et ils pleurèrent la mort de son cher père. Ils plaignirent la pauvre Grissouillon et pardonnèrent aux méchantes sœurs, et dansèrent, et ils l'appela Belle Gaîté sans chagrin pour toujours. Et après tout cela, ils étaient si fatigués qu'ils s'allongèrent et s'endormirent. Et, Seigneur Dieu, si je ne les réveille pas tout de suite, ils ne se marieront jamais.